Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, kami muliakan para alim ulama, kami muliakan beliau Bapak Dirkrimsus Polda Jateng, Bapak Dwi Sugabio, dan kami muliakan beliau Bapak Kasubdit Krimsus Polda Jateng, beliau Bapak Gunawan, dan kami muliakan beliau Bapak Aris dan segenap semua Polda Jateng, Dirkrimsus Polda Jateng yang kami hormati. Pada semua yang hadir di sini yang saya banggakan. Alhamdulillah wa syukurillah atas limpahan nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita semua pada kesempatan kali ini kita bisa dan berkumpul di tempat yang mulia, yaitu Musalla At-Taqwa di Krimsus Polda Jateng. Insyaallah tempat ini tempat yang mubarak, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, barusan kita melaksanakan membaca sirah Nabawi. Kita membaca sirah Nabawi dan menegangkan sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Indahnya sholawat. Tidak ada amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi sholawat. Sholawat, amal ibadah yang lain, contoh kita sholat, contoh kita sedekah, contoh kita puasa, contoh kita zakat dan lain sebagainya, selain sholawat itu amal yang sangat sulit. Kenapa? Karena tercampuri dengan riya atau pamer atau ujub, amal itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, kita membaca solawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sambil jalan, sambil apapun, atau bahkan dengan kondisi agak pamer atau riya, itu pun juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu indahnya kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala, wa malaikatahu, dan malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Malaikatnya Allah Subhanahu wa taala ini kalau kita membaca hadis itu di langit setiap jengkal itu ada malaikatnya. Setiap jengkal. Jadi langit itu ada 7, langit 1, 2, 3, 4, 5, 7. Setiap jengkalnya itu diisi oleh malaikat. Dan semua malaikat itu berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada baginda Nabi, salawatnya Allah kepada baginda Nabi itu seperti apa? Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat ta'zim. Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat itu kasih sayang. Ta'zim, kasih sayang yang disertai dengan mengagungkan, yang disertai dengan penghormatan diberikan kepada siapa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Begitu pula malaikat. Kalau pulau panjenengan sudah sholawat kepada baginda Nabi, pulau jenengan sholawat seperti tadi sallallahu alaihi Muhammad, itu pulau jenengan sudah memintakan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah memberi rahmat ta'zim kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah kita minta Allah sholli ala sayyidina Muhammad, ya Allah berilah rahmat yang disertai dengan keagungan untuk siapa? Untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ini keindahan salat. Apakah setiap orang yang berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tersambung dengan baginda Nabi? Tidak. Tidak. Banyak orang yang bisa berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dia hatinya karena tidak cinta kepada Rasulullah, dia tidak sambung kepada baginda Nabi. Bahkan dia membenci untuk sowan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok bisa? Bisa. Banyak sekali orang yang berselawat tapi tidak sambung kepada baginda Nabi. Tidak sambung dengan keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pentingnya kita berselawat untuk bisa sambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang yang ziarah ke Makkah Madinah tapi tidak mau sowan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal ini hadisnya hadis sahih. Ma min muslim ma min ahadin yusallimu alaihi. Jadi tahu ya. Yusallimu alayya illa raddallahu ruhi ila jasadi li'arudda alaihi salam atau kama qala. Tidak ada salah satu dari kalian semua yang membaca salam kepadaku. Ulang jangan urus salam kepada kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulang jangan kalau sholatnya kita baca itu kan atas ayat Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah syahid. Terus asyhadu an la ilaha illallah. Barang siapa mengucapkan salam kepadaku, maka Allah mengembalikan ruhku ke jasadku untuk menjawab orang yang mengucapkan salam kepadanya. Itu dawai kan? Berarti sekarang kira-kira kita hidup sehari semakin 24 jam, per jam 60 menit, per menit 60 detik. Itu kira-kira satu hari satu malam adakah waktu yang kosong dari orang mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad SAW? Tidak ada. Sejak zaman Rasulullah, kalau kita lihat di Masjid Nabawi saja di situ 24 jam udah di sini. Orang yang selalu sholat mengucapkan salam kepada baginda Nabi. Tidak ada di situ dia sepi dari salam, walaupun 0,0 sekian detik. Kalau kita mengurai hadis ini berarti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ruhan wa jasadan, ruhnya Nabi dan jasadnya di Madinah. Kalau kita kok nggak mau sowan Rasulullah udah di sana kan mati. Itu namanya rohnya tidak sambung sholawatnya kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orangnya sholat, orangnya sholat, orangnya membaca sholawat tapi tidak sambung kepada kanjeng Nabi. Banyak sekali orangnya ahli sholat, orangnya sholawat, ahli sholat, ahli ibadah, hafal Quran. Karena hatinya tidak sambung dengan kanjeng Nabi, hatinya tidak sambung kepada mulianya Rasulullah, maka dia murtad. Banyak ada Abdul Rahman bin Mu'jam, ya, orangnya hafal Quran. Kalau malam full sholat, kalau siang dia buat puasa, ibadah terus. Tapi karena
dia tidak sambung kepada Rasulullah, dia tidak sambung kepada zuriyahnya Rasulullah, tidak sambung dengan ahlul baitnya Rasulullah, maka dia membunuh sahabat Ali. Sahabat Ali pada pintunya ini Rasulullah Madinatul Aisyah. Caranya belum ada sambung. Maka ada sholawat yang harus sambung kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kata dia waktu kita sholawatan, kita baca sholatai yattasilu biha ruhul musalli. Dengan bersolawat ini kita berdoa, semoga roh kita yattasilu biha ruhul musalli alaihi. Semoga dengan bersolawat kita bersama-sama ini roh kita sambung dengan rohnya baginda Nabi Muhammad SAW. Rohnya sambung dengan roh Rasul. Tapi sambung dengan rohnya kanjeng Nabi, fayam basu fi qalbihi sirri ta'alluqihi bihi wa hubbi. Ciri-cirinya kalau rohnya sudah sambung dengan rohnya baginda kanjeng Nabi, itu fayam basu fi qalbihi sirri ta'alluqihi bihi wa hubbi. Fayam basu itu menjalan, berentet. Contoh, ini ada yang putih, terus itu putih. Di situ ada hitam sedikit, terus hitamnya tambah banyak. Atau sebaliknya, itu hitam ada sinar putih sedikit, terus sinarnya menjadi banyak. Akhirnya besar. Yaitu yang namanya nur sir, nur rahasia hubungan dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Fayam masih fi qalbihi, maka nur yang sedikit itu masuk di hati orang yang baca sholawat. Fi qalbihi nur hubungan ikatan batiniah dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu, setelah nur masuk di dalam hati kita, maka akan tumbuh hubbi, akan tumbuh kecintaan kita kepada kanjeng Nabi, akan tumbuh kecintaan kita kepada keluarganya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini pentingnya sholawat. Maka diajarkan oleh guru kita, ayo bersolawat, ayo punya guru sholawat. Tujuannya apa? Biar sambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bersama-sama di sini berkumpul, kita berdoa, kita doakan semoga beliau diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi keteguhan iman dan Islam oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau diberi kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberi kecintaan kepada ahli baitnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita semuanya mendapat syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di waktu kita pembukaan itu kita baca lana terus ya habibah. Artinya berilah syafaat kepada kita ya Rasulullah, berilah syafaat kepada kita. Kalau tidak selalu minta syafaat. Syafaat itu kalau bahasa Jawa ini pertolongan. Pertolongan dari siapa? Syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan apa? Biiznillah, yang diberi izin untuk memberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin sedikit yang saya sampaikan ini dapat membawa keberkahan untuk kita semua, dapat membawa keberkahan untuk keluarga kita semuanya, untuk bisa membawa keberkahan untuk anak tauladan kita semua. Amin. Allahumma amin.